Tapi nggak tahu dia apa guys, aku buat sendiri karena gabut. Mari kita coba. Ini dalamnya ada mie sama telur guys. Coba guys. Sandwich mie. Dalamnya ada mie cepek guys. Banyak guys nih. Tapi di dalamnya tuh ada telurnya. Ini telurnya tuh aku tumis guys. Kayak cabai rawit telurnya. Dan minyak aku pakai mie cepek guys. Dan rotinya ini dari roti Nico. Rasanya tuh enak guys, pedas nih pinggir bibir aku pedas.